1944. aasta septembris jäi teadmata kadunuks üks Eesti riigi rajajaid, Kaitseliidu, piirivalve ja Eesti mereväe looja kontraadmiral Johan Pitka. Võlvi alt kivide vahelt ma leidsin ta. Täna 78 aastat hiljem väidab Keilast pärit Lembit, et ta teab, kuhu Pitka maetud on. Et siia kuuskade vahele ta siis toodud sai kuskile. Ja. Sotid selgeks, mis sai Pitkast juba teisipäeval 8:03. Üks vene heid karjusi, võtke sõrmus ära, võtke sõrmus.